ХӀара хьан ден ши кӀант веанера, Сайд-Хьамзат, Сийсара. Сийсара бах иза, Сийсара. Оцу вахара. Эй, шу кхуза хьадогӀу? ХӀа. ДогӀа ирина вай. Мичча. Тахана вай чай доккхуш, га а гойтуш, чай доккхуш, даьккхина чай мала а молуш, вай мехкан дарбане, стоьмех, иштта бецех аьлла лерина хилчи, вай муьргех, муьргаш, алхьамдаш цхьаьна тоьхна чай доккхур ду. Оцу алхьамдийн, бӀаьстийн юьххьехь гулдеш заза ду, цуьнан даьккхина чай довзуьйтур ду вай махкахошна. ХӀинца вай, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим, хӀокху чайник чохь вай алхьамдаш, хӀорш диллина охьадехкина ду, иштта цхьа кана. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Иштта хӀара муьргаш а хьаэцна, хӀара иштта дийна хӀорш чу кхийса мегаш ю. Оццул муьргаш чу кхуьссур ю. Иштта. Кху тӀе вай кхехкаш лаьтташ хи дуттур ду. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Муьргийн чай даима а лерина ду дарбане. Шелонна дуьхьал чӀогӀа, шело йоьлла волу стагана а дарбане ду иза, йовхарш кхетчи а дарбане ду иза, алхьамдаш дагана дарбане ду. Даима хӀорш вай баккхийчу наха лелош, дохуш, гулдеш хилла ду. Иштта хӀара муьргаш а хьаоьций, Ӏан кечам беш, иштта хаза Ӏан дӀайохкуш хилла. ХӀара чайник вай даьккхи, хӀинца хӀара басар хьадаллалц вай юьстах латтор ду. ХӀокху чайник чохь вай алхьамдийн зазанах чай доккхур ду. ХӀинца шуна ма-гарра хӀорш заза а, гӀаш а эдина ду. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Иштта цхьа ши кана чу а тесна, кху тӀе а кхехкаш лаьтташ хи дуттур ду. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. ХӀара чай чӀогӀа дарбане ду дагна. Дагна. Собар де, Лась. Хьо цигара дӀа ца хилахь, гуш ю хьуна хӀокху чохь. ДӀаялахь цигара. ХӀара чай чӀогӀа дарбане ду дагна, иштта синпаргӀатонна. Иштта, хӀинца хӀара ши чай хьадаллалц вай собар дийр ду, уьш хьадолуш ханна иштта хаза Ӏа дӀа ца ихайта, хӀара гата а тосур ду-кх вай. ХӀинца вай муьргаший, алхьамдаш цхьаьний даьккхина чай, алхьамдийн зазанах даьккхинарг дуттур ду. ХӀара алхьамдийн зазанах даьккхина чай ду. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. МашаАллахӀ. ХӀара дагна дика ду. ХӀара муьргаш, алхьамдаш ийна ду. МашаАллахӀ. Бос гой. МашаАллахӀ. Иштта. Кхин цкъа тӀе гатта тосур ду вай, Ӏа дӀа ца яхийта. Иштта. Хьалха нохчий пешаш йолчу хенахь, пеша белш олуш хазнера суна баккхийчара. Оцу тӀе йохкара и чайникаш, чай хьадаллалц. Цигахь и чай дукха кхехка а ца деш, лаьтташ хьадолура басар. ХӀинца кхетта со цара и хӀунда деш хилла. ХӀара муьргий, алхьамдий ду, хӀара алхьамдий зазан ду. керта чохь лелийна, тӀаккха шайн пайденна долу хӀума шаьш, тӀаккха доьзал тӀаьхьенна Ӏама а деш, гойтуш, хьадалош, иштта кахьар олуш, вай бас олуш хи ду хӀокхахь, оцу беса чуьра, иштта оцу тӀулгах, мокхаза тӀулг олу кхунах нохчийн маттахь, гӀазкхийн маттахь гранит а олу кхунах. Иштта йина кахьар ю хӀара. ХӀара пайденна хилар, тӀаккха кхуьнца пайда эцар шадерриге Дала мукъалахь дуьйцур ду-кх вай. ТӀаккха иштта вай дайша йина кахьар ю хӀара, кхуза цӀахь иштта лелийна, шайн доьзалшна а, шайна а, чу веначу хьешанна а кхача хӀума а латтош. Шаьш Сибрех дӀадоьлхучу хенахь дӀа а яьхьна, цигахь а иштта шайн доьзалшна царна мацалла ца балийта, пайденна хир ю-кх аьлла, дӀа ца кхуссуш кхуьнан пусар сий дина, цигахь лела а йина, 13 шарахь. Иштта цӀа еана ю, юха соьга кхаьчна хӀара, ас хӀара, вай чуьра кӀант а оха шен метте а хӀоттийна, тойина, хаза керла тӀам хӀума а тоьхна. Иштта хӀинца тахана суна пайденна ахьар доккхуш, тӀаккха цхьа пудар олу-кх оцу тортах хӀума тухуш, иштта булочкаш тӀетосуш, иза а доккху хӀинца, хьажо буц, тӀаккха кӀобурч, шайга иза а охьа хӀинца, молхо а дало хӀинца охьа, ша дерриг массо а агӀор пайденна хӀума ю хӀара. ЧӀогӀа беркате ю хӀара, кхуьнца даьккхина долу ахьар цу чӀогӀа мерза а хуьлу, хӀунда хуьлу аьлча, къахьега дезаш ма яй и хьовза а еш. ТӀаккха цундела мерза хуьлуш ю иза. И къа а хьоьгуш, яккха йиш йолу дела. Цхьана дийнахь хӀокху кертахь иштта болх беш, вай чуьра кӀант иштта, шича кӀант иштта хьабаьхкина гӀо деш суна. Бохкуш болуш, так, аша болх бе, ас хӀинццехь вайна керла ахьар а даьккхина, вай цӀахь кхаьбна йолу котам чу а тесна, вайна яа йийр ю аьлла. ТӀаккха хӀусамнана вара шайн цӀенош доллалц, Аргунехь Ӏаш бара сан квартирехь. ТӀаккха хьан чу а веана аса, сиххе, хьаьжкӀа айса кхарза а кхаьрзина, дукха хан ца йи цигахь. Тхаьш кхаанна иштта деъал, сихха ахьар а даьккхина хӀокхуьнца. И котам чу а тесна хьалххе хӀара ахьар доккхуш а. Айса гала а йина ахьар, кхохий берам шайга а гина, иштта вай нанас а еш хьежна иштта Ӏаьнна хӀуманна тӀехь иштта, цхьа Дала говзар елла-кх суна. Иштта яа а йина, хӀинца а олу оцу кӀанта: «Делахь, Яхьъя, ахь санна йина йолу жижиг гала деа ма дац ша цкъа а». Иштта хаттар цо иза. Цунна а вайна, иштта сихха ахьар хӀума а даккхало кхуьнца. Цхьана ваха а ца везаш, шина, кхаа, виъ стаганна а даъал дета, цхьана ах сахьт тӀехь ахь къахьегчхьана. Кхин дукха хан а ца еза. Иштта дезар дало хӀокху кахьарца, тӀаккха хӀара чӀогӀа иштта беркате, хьайна луъучуьнга дӀаяхьа йиш йолуш, лело аьтто болуш хӀума ю-кх иза, ирзе гӀойла хьо, я цхьанхьа садоӀа гӀойла хьо, иштта машен чу йичхьана тахана лер заманахь муххале а атта ю хӀара дӀаяхьа. Тохара иштта пусар дина-кх кхуьнан вай дайша, дӀа ца кхуссуш иштта, хьаяйна-кх хӀара. Тахана хӀара юкъара хӀара муха ю кхуьнан? Ахьар ша дерриге муха ахча ду, иштта гайта йиш йолуш ду. ХӀара ахьар ахча лелийна а ю кхин иштта. Цехьа аса кхайкхина долу шарой дигинчохь, аьхна ахьар дора юкъахь диснарг аса кхин дӀа ца доккхуш, цигара хьаярве терри. ХӀинца цуьнан тӀулг баабелча, гомах олуш цхьа жима зӀов ю олу. ТӀулг баабелчи, шарбелчи, ага беза олуш ду. Ога хеза иштта, цхьа чӀогӀа дӀам дуй, иза а оьций, зубийла олу цунах гӀазкхаша, нохчийн маттахь дӀам олу. Иштта и дӀам детташ, ога хеза. Цуьнан ахьар даккхийта дика, дукха шарбелча. ХӀара-м кхин ага безаш бац, дика бу хӀара-м тобина лаза. Дика ахьар доккху кхухас. Шен размер нисъян йиш ю кхуьнан. ХӀара дечиг жима йоккханиг, томниг йилличхьана, муха эр, шога охьа кхо, хӀара жиманиг йилличхьана кӀеди охьа кхо. Хьуна дезаш агӀор, хьайн иштта нисйичхьана, кхиниг йилла йиш йолу. Хьалаайъеш вахьа иштта. ХӀинца вай хи тӀехь йолу хьери хьалаайъеш вахьа хила ма яй. ТӀаккха хьуна гӀоргӀа дезий де, ахьар? ГӀоргӀа хӀара жимма миллиметрашка хьалаайичхьана гӀоргӀа доккху. ХӀара жимма вахьа хайчхьана плотно тӀетаьӀна кӀеда доккху, иштта доккхуш ду кху ахьар. Иштта хьерахь иза, иштта. ХӀара куьйгаца хьовзайо, цхьаерг мохца хьовзайо, цхьаерг хи тӀехь хьовзайо иштта. Хьовза цкъа шен ахьар хӀума чу духку хьаьжкӀаш, тӀаккха хьовзо атта хуьлу кхунна. А вуьшта плотность ю кхунна, тӀаккха тӀулг баа бо, эрна хьийзайча дика хир яцара тӀаккха. Цо и шарбина бохор бу юкъара эцу аьккхилца. Шен ахьар хӀума е хьаьжкӀаш чу йоьхкина кхаьрзина ахьар, ахь дуккха а цӀе еш, жима яга а еш ахьар, хьаьжкӀаш кхаьрзичи цу болу. Ахь цхьа средний кхорзи хьаьжкӀаш, цуьнах ахьар долу. И ду, и цу баккхар а е, ахьар даккхар а, шен-шен кхарзий терра хуьлуш ду хьаьжкӀиг. Хьуьнкхошца хьаьжий хьо? Хьуьнхош а аьхна ас кхуьнан царна. Цуьнах а цу баьккхина ас хьуьнхорий. ЧӀогӀа дика хуьлу. Хьаьжна со хьуьнхорий, батта а беттина. Ну, мелла а хало хуьлу хьуьнхор ахь кхунна. О, йоккха хьерахьама атта хуьлу и цу баккха. И цу а баьккхина ас кхуьнан царна. Дика хуьлу чӀогӀа. ТӀаккха кхуьнца ас хьажо буц яьккхина. Кхуьнца ас кхоьш аьхна, молха деш, царна кху юьртара, царна воккха стагана иштта молха дийзар доккха дацара, дера доккха ду кхара. И кхоьш кхарза а кхаьрзина, и молха дийзар а дина. ТӀаккха пудра, и дама санна оцу списоках иза а доккху. Цкъа хӀокху чуьра йоӀ пудра дац вайгахь, булочка. ХӀун я баха ас? Иштта цхьа писок ду, хьан ян писок чу йоьхна, хӀокхо санна дика пудра доккхуш дац кхо. Ас бах, хӀинца хьайна ма луъу пудра даккха йиш ю хьан. И ша кийча хуьлу и тӀулг хи чохь я, иштта ша ага а тоба беш бу, тоба беш хуьлу кхин. Ша иштта боккха хуьлу иза гранит, ас хӀинца дукха йоцуш тохка вай юьртара Сайдами бохучуьнга. Цунна ца бевзара, ас хьан велла, ас гойтур бу хьуна аьлла. Ваге а, вига а вигина, иштта га а гайтина, хӀинца шена еш воллуш ву иза. Ийна дора, Сандрос деана ду. А дӀо беша йистехь даьхна ас, эти. ХӀорш вай Нохчийчуьра дуй? Да, ас бешара дӀо, хӀорш иштта ца эца хьажа. Ас хьадаьхкинчул. ХӀорш жӀаьлин нускалш ду. ХӀаъ. ХӀа, ийна ду хьовш. ХӀара сайн декъ дисина. ХӀинца муха кечдан деза дийца? ХӀорш дика цӀандина, дила дилина, шозза-кхузза хих даьхна. Мусар дӀаяллалц. ТӀаккха кхехко деза эха сохьтехь. Хи тӀаккха и дӀа а доккхий, юха шийла хи кхорза къастар. Юха и кхехкинчул тӀаьхьа. Дуккха а шийла хи кхорзий тӀаккха хьаоьцу грибаш тӀаккха. Цу тӀе оьшуш йолу специш тухий, туьха, бурч, саьрмсекх, хреновый лист. ХӀун олу цунах? Нохчий, суна ца хаьа цунах нохчий хӀун олу. Иза а тухий, иза заготавливает. И через 2 недели просто так их можно кушать. ТӀехвахтуьйху. Иштта хьайн шерта охьадина. Иштта охьадина. А кто-то йо, я аму я мигер ду хӀокху. Йо, я, ха, иштта даккхийнаш дуй, хи да дина. Отдельно отварить, пожарить картошку, картошка кхарза а кхаьрзина. ТӀаккха хӀорш хи да а дина, хӀорш мелла а уже кийча ма дай. А свежий долчу хенахь, кхехка а дина, раствор слить йина, хи тӀаккха пожарить вместе можно. ЧӀогӀа мерза яа хӀума хуьлу. Ийна баба, лисичка ду боху ахь? ХӀара хӀун ю? ХӀара шампиньон. Это нет. Лисичка. Лисичка дац. ХӀара, сейчас скажу. Волнушки. Нет. Нет? Маслята? Синеножка олу цунах. Хьажа, хӀокхуьнга хьажа. А, это зонтик. Это молодой зонтик. А даккхийнаш мел даккхий хуьлу аьлчи, хӀокху сан ладонь санна даккхий хуьлу, ну, ас сурт гуллур ду шуна. И длинная вот такая ножка. Мел хаза хуьлу. ХӀара молодой ду зонтик. Сама суна лисичка дезар. Нет, сэр, потемнее дерш ду хьуна. ХӀара хила мега хьуна лисичка. Вот это? Нет, иза дац, это тоже зонтик. Ва. И хьал жимниг ду шампиньон. ХӀара? И ю. Иза и ду-кх, шампиньон, да? Синеножка олуш дерг ду-кх. Цуьнан цӀе, русское название рядовка ю. Ма мерза ду. Хьажа, хӀи Нохчийчохь йовкхаш ю. А, хӀун дуьйцу, Нохчийчохь самый богатый. Опять кхечу банки чохь ду сан. Да, я, хӀара гриб мерза ду. ХӀара жалиновска. Хьало хӀара хьажа. Кхунна цӀе хӀунда тиллина? Вайга ца даийта, вайна пайде мел йолу хӀуманца ирча цӀе а тиллина, вай къахкайна. Вай къарам лур да. ДӀаяла термер дика бац. ХӀара дарони мерзниг. Да. Дара, Раиса. Да? Бисмиллахир-рахманир. Суна хӀокхеран чам муха хилла ца хаьа, я банку не открывала ещё. Кхин ма дахка макка. Макка муха баьхна, сама. Неплохой вкус. Ма мерза. Да? Вай чай молуш. Вай да, дуьхьал юуш ю макка. Опять ж мел дика хуьлу хаьа шуна. Сама. А, уьш кхехкийна дехкина луцу чу. Дац, хих дохуш, хих дохуш. Цхьацца кхехкийна. Кхехка а дина. Я ю вайгахь чу кхосса. Кхин дечиг хӀума йизар вай. Кхин хӀума ю. ХӀинца вай дай кхерч эр ду-кх вай, ирзешкахь тохар вай дайша лелийна. ХӀара ирзо, иштта вай дайша лелийна ирзо ду, суна диссина. Тахана оцу хьармата дӀа элхьанчий, вай чай доккхуш, иштта сурт хӀоттош хӀара болх бу оха хьан гойтуш шуна. ТӀаккха тохара вай дайша Сибрех дахале дуьйна, оцу хьармата, оцу элхьанчий орам а боккхий, и орам цӀанна а бой, иштта тховх, хӀинца санна хаза хӀусамаш ца хилла тохара, чохь тӀеш ган а гуш, хӀусамаш хилла шайн йина товхий олуш хилла, пеш а хилла йина. И дакъадала оцу тӀешах дӀа а духкий, пеша тӀехула дакъа а далойтуш, шайн цуьнах цӀена чай доккхуш, и чай молуш, Ӏаж дар беций, массо а тайпана чай. Хьалаоьллина дума а болуш, юьхьаш долуш, дакъайн жижиг долуш, доккхуш хаза цӀена ахьар а долуш, иштта Ӏийна бу вай дай цӀена. Цундела цхьана дешна Тевзанара Ӏабдулбакъи бохуш вара, цо элира, вай кегийчу нехан ийманна кӀезиг хӀунда ду хьуна аьлчи, дайша тохара куьйга дерзош, лелош ялта дууш болу дела, цӀена дара ийман, хӀинца бисмилла, алхьамд доцуш дууш рицкъ, туьканашкара, керста наха а алхьамдулиллахӀ, бисмилла а доцуш, деш хьадахьаш, хьаоьцуш вай дууш рицкъан бахьанехь, цундела кӀезиг ду вай ийман, элира цо цхьана тезетахь. Ткъа тохара иштта ирзош а лелош, йиша ерзош, гӀа-баккха, тӀаккха хӀинца хӀокху эр ду-кх, хӀокху лаха эхаш дахь аьлла. Тохара хорбуш шай, пастанаш уьш хилла юхара меттигаш. ХӀинца тохка дара бохуш ву-кх со, эца вай лулара Шемил бохуш вай шича кӀанти. Цо иштта хорбаза юуш дӀакхоьссина долу хӀун буьртигах, 20 хорбаза елира цунна оцу цхьана хутул тӀехь. 12 кийла, 13 кийла а йолуш. Ша и моза санна мерза а яра. Оццул дика яра-кх уьш. Кхузахь чӀогӀа уьш йовлуш а ю. ХӀара малхбасо ю, цундела и хӀума дӀайийчи, тохара иштта цӀена хилла-кх. Иштта хӀума ду, хӀунда аьлча хӀинца молуш долу вай чайнаша билггала вайна и цӀена ду дац а ца хаьа вайна, цунах басар тоьхна, вуй басар тоьхна а ца хаьа вайна. Тахана хӀара даккха а доккхуш, шайна дакъа а деш, шайна чохь лелайча, чӀогӀа дарбане а, дика а хир дара-кх иза. БӀаьргашна а дика хир дара, дагна а хир дара. ХӀунда аьлча элхьамаш дагна дика дуй хаьа суна. ТӀаккха и хьармат чай шелонна, шелвелча цунна а дика дуй хаьа суна. ТӀаккха муьргаш олу, калина олу-кх цунах. Уьш а йовхошна а цунна а дика юй хаьа суна, лелайча. Дукха хӀума ду-кх кхузахь, Ӏаламат Дала кхоьллина. ХӀинца шуна гайта иштта сихаллехь чу тесна, иштта шуна гайта, хаийта, хӀинца долу дарба, тӀаккха хӀара вай дайша лелийна хилар, хӀара якъ ца йичи, кхунах шен басар а хӀума атта хьа ца йолу. Дуккха хехко езаш хуьлура кхуьнан басар дара. Екъа ца хилча а дика а ца дора кхуьнан басар. ХӀара хӀинца хьаяьккхина хьуьнхар чу тесна ю хӀара, шуна гайта аьлла, иштта сурт хӀоттош. ТӀаккха кхо шелонна, цунна шелвелча а молуш, иштта лелош хилла ю хӀара. ХӀара хьормат лелош ца хилла, гуттара а хьуна хила ма ца хилла хӀара. Орам боккхий, и орам буй я, оцу хьалха ма-дийццара вай я, и бакъ а буй я, оцуьнан царна я, иштта басар хӀума. Цуьнца бакъбелча, чӀогӀа дика а долу цуьнан басар, оцу элхьамчий я, оцу орамий я.